Feto nia partisipasaun iha vida ekonomia másimu ona, maibé presiza haboot liután liuhusi formasaun. Kestaun ne'e hato'o husi Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku, Joaquim Amaral, ba jornalista bainhira remata halo abertura ba workshop kona-ba empoderamentu feto iha ekonomia iha Timor Plaza, Tersa ne'e. Di'ak ona, i presiza de halo boot tan. Ita-boot sira haree katak ita iha situasaun hanesan krize, pandemia liubá, kuaze setór informál sira-ne'e, ita-nia ekonomia informál sira-ne'e, sira reziste, sira aguenta, mas barak liu autór sira-ne'e, ne'e feto. Entaun, ekonomia ne'ebé feto sira halo, ekonomia informál sira-ne'e, presiza ita formaliza, maibé grupu sira ne'ebé atu fó asisténsia ba sira, mak ita presiza konsolida. Entaun, governu, liuhusi nia ministériu sira, tenke reúne beibeik, hametin sira-nia koordenasaun, liuliu mós ho parseria sira. Nune'e mós Sekretária Estadu Igualdade no Inkluzaun, Maria do Rosário Fátima Correia hatutan, tuir nia haree, feto nia partisipasaun ba iha ekonomia maioria husi feto. Feto no ekonomia, ita haree katak maioria barak. Ha'u seidauk haree persentajen barak, maibé ami haree de'it ba iha ami-nia dadus ne'ebé mak iha, katak feto iha entuziasmu atu partisipa mós iha ekonomia atu oinsá atu bele. Hanesan grupu ida ne'ebé mak susesu iha Aileu, wainhira sira iha grupu benefisiáriu, maibé sira transforma sira-nia an ba iha kooperativa. Iha 156 grupu ema ne'ebé mak tama ba iha grupu. Entaun ita haree katak tinan ba tinan ita bele katak feto sira iha ona, iha ona inisiativa, iha kriatividade rasik atu halo sira-nia negósiu. Entaun sira-nia, porque mais ha'u bá iha servisu iha funsaun públika de'it ka, iha área públika de'it, maibé ha'u oinsá atu bele mellora di'ak liután ha'u-nia produtu sira ne'ebé maka ha'u hetan. Tanba ne'e mak oitavu governu iha pensamentu ida katak atu fó karik grupu kooperativa ne'e sei mós bele hetan kréditu suave, maibé ida-ne'e oitavu governu nia programa, ita la hatene programa governu sira tuirmai atu kontinua ka lae, ne'e depende ba iha governante sira tuirmai. Emerenciana Pinto, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.